Dongi ni na donai matu Musa dak madiho dua lebatu aka na sumantu pagjolui asau manugat tutusi hata aka naung tasugat dilay pagjolui aka na binolahan mi. Ikon hobas mau sogot manogoti asa sogot to makok tu dolok sinai laos pajongjong disi ho diadopaku dipucu ni doloki. Jaladang jadi nangko sahalak nakok rap dohoto jaladang jadi teridan nangko sahalak di atas nisa dok doloki biru pe mana globu dang jadi macapal magronokon dolokon. Dongi di dak Musa ma dua lei batu nasumantu pagjoloi jala di pasokot ibana manogot na ihehe asa nakok tu dolok sinai songon nati no nahon Adonai tu ibana los di bain ma na dua lei batu di bagasan tangan na. Jadi tuat ma Adonai di bagasan sadobon los congcong ibana di si di labuna buat ma jauh maghite goang ni Adonai. Jadi ma mulus ma Adonai sian adopan ni Musa hut ibana jauh Adonai do debatan na talup jalan na asikoha labat tarimas jala godang dengan basana dohot habona na pahotot dengan basanai pola maribu sudut jala mapamuati rohana midaha jahaton pangalau sion dohot dosa alai dang loason na maluas sian anggo halak paksala sai na luluhonon na do hajahaton yamama tu aka anak na dohot paupuna ro di sudut patuluhon dohot paupaton. Jadi hapogan ma Musa manukap tu tano laos masoba hot madok molo sapala juk panganasi ni roa umagado poko ali Tuhan ua saudugan ma Tuhani magdalan di tonga nami ai bangso natakang magoha do bangsoon alai sa mapamuati magom di hajahaton nami dohot di dosa nami saibain mahami pagjabaranmu. Dongi ni na Adonai ma ida ma au mabai padan di adopan ni sadok pangsoon au mabain halongangan akan asodung masa di sadok tanoon dohot di tonga ni saluhut aka bangso pagbegu ikos sadok bangso dongan mi magnida jadi-jadian ni Adonai ay nasokal sahali doi nanai bai noku tuho atong pajob ma di bagasan roham na uto naoni tuho sadarion ida ma au pepa balion magado poko halak Amori Kanaan Heti Perisi Hevi do Jebusi seijaga madirim naso tupa magpada ko tu halak isini tano si soluhonmu asa unang gabi jokong nasida di tonga mi ikon lohaon muna do langgatan nasidai ikon segaan muna jiajian nasida cara tabaun muna sobaun nasidai aidang jadi ho maksobat tu debata sileban ai tagoak do Adonai paglulu ala debata paglulu do ibana naso tupa bainon mu padan tu halak isi ni tanoi ia magmainan nasida manguton debata nasida manang mamele nasida tu debata nasidai kabi dielaho asa panganonmu sian pelian na pinelehon nai dang jadi buatonmu sian buru nasida bejol mani anakmu atik tung magmainan buru nasida maon manguton debata nasidai kebita rela dogot anakmu maon magmainan manguton debata nasida dang jadi bainon mudiho akka debata tuangan iko toko magagayas sagu-sagu nasoni asoman iko pituari leleng na panganonmu sagu-sagu nasoni asoman songon na hutonaoni tuho ditikin naung binuhul di bulan abib ditikin naung binuhul bulan abib ay di bulan abib doho ruas sian misir na sabuah baju au do na punasa nang nasa buah baju tunggal siap pinahanmu nang lupu nang biru ale anggo buah baju ni halodi ikotobuso mudoi akite sian biru alai moloso ditobuso
ikut ponggol honor mudo kukung na sebuah baju ni anakmu ikut tebuson mudoi alai dang jadi ideal mu boi konsum magisi pelian tanganmu. Ikonono mari lelegmu mangula alai anggo di hari papitu honi ikon magadiako ditiki masa ni paninggal laut pe nang digotilon ikon magadiako raya si pitu begini pe ikut inguton buduk buanon mu madisi patumonani nani olam toleh muse age gaya hasipul di suanan di ujung ni tahun tolu hali di nasa tahun ikego nasa bawa siako tuado pani Tuhan Adonai debatani Israel ya dungu pabali aka bangso pagbegu magado poko jalau palabas tano ingananmu dan jadi nakok sahalak makaliangi tanom salilik ko nakok naing maknida boy ni Adonai de batam si tolu hari di bagasan sa taon dan jadi dugu sonon mumudang ni pelia tuau magdongan sagu-sagu nani asoman jala dang jadi mabungin piopo tumanukot anggo pelian di agi paska ikot tagu honon mudo patumunan siatano mitu jabu ni Adonai de batam dan jadi lo paunmu anak diabingmu tu bagasan aik ni susu ni nana dungi ni Adonai matu busa sugat ton ma akahataon ay magutu akahataodro pada naubay ni tuho do tu Israel jadi sa disima Musa gap dokot Adonai pula 40 hari 40 bogin leling na nang mangan sagu-sagu ibana caladang minum air dungi disukaton ibana masude hata ni pada ni hata nasa pului tulei batu jadi dinatuati Musa sian dolok Sinai uhud patiop-tiop na dua lei paninangion di bagasan tangan na dinatuati ibana sia doloki alai dang diboto Musa nang maksinodang sisik ni bohinai alano makatai ibana do Adonai jadi dibeng agon do sude hala Israel ma Musa ape idama nunga maksinodang sisik ni bohina kami mabiag na sida go cumonok tu ibana jadi dijo Musa ma nasida kabe mulak na sida tu ibana agon do sude iduk ni luhutani laos makatai ma Musa do nasida jadi dung songuni Roma cumonok sude halak Israel kabe tepato has Musa matu nasida sude hata na pinabuani Adonai tu ibana di dolok Sinai jadi dung tolhas hatai hata Musa tu nasida di bait masada pakupi itu bohina alai moro masuk musim Musa tuado pani Adonai ring makatai roti bana di pasisi mapakupi pai marua ribana musim jadi dungua ribana dia tahun matu halak Israel hatan natino naun tu ibana jadi di halak Israel mabohini Musa pola maksinotang sisi ni bohini Musa gabe di pasuang Musa mapakupi itu bohina pai mamas ibana Musa makatai do Adonai